Los diablos, pues ya no sé si habéis tenido la oportunidad de verlos, ahora han ido andando, pero en la procesión vais a ver los saltos que dan, los vivas a la Candelaria, o sea, aunque no seas de aquí, vas a sentir, hay gente que se emociona, aunque no sea de aquí igualmente, porque pues eso, que es una fiesta muy emotiva, para los de aquí sobre todo, pero para los de fuera ya veréis que también os va a gustar mucho. Unos 13, 14 kilos. Sí, pero para nosotros no cansado, porque como se vive, se lleva dentro, no cansado. Todavía nos queda bastante,